Mémé dija né? Mémé di tongos Agus, tapi Agus sing ada. Agus nak dija? Panak tiangé ada. Mai panak tiangé. How are you? Panakané sing nawang méméné. See, mémé ajak anak lu, anak jegég. Né kepilih. Lebih cocok tekén mémé tua. Dija jani? Tiang ada makan jani. Dija makan? Vietnamese restaurant. Nyén to? Ian, ini Ian, keponakanku, paling cute, paling nakal, paling bantet. Ané paling nakal, ané lebih gedé. Ya. Yuk. Tuah main musik. Main drum. Main drum. Main drum. Lagi makan Vietnamese noodle. Engkén, Mi? Enak, Mi? Demen, Mi? Jangan gati. Jangan gati. Oh, né Wayan. Apang ketemu ajak Bali Five Band, ané terkenal di guminé. Né Wayan Sam, vokalis Bali Five, ketemu jak fans berat né Bali Five. Fans teka uli joh. Uli Oregon. 23 jam. 20. Akhirnya Mimi nyampe di gubuk derita Bali Five. Wait a minute, luungan tekén kamar mémé di Bingin Banjar. Sing jari ini ada bak mandi. Ada kamar mandi, ada toilet, bisa negak. Iya. Ada computer. Ada apa ini? Recorder. Canggih ini. Ini rumah ketat nih, Mi. Cenik tapi bisa nampung bek. Misi TV, microwave. Ini, Mi, Mi, lagu reggae, Mi. Ini jelas gati suara tiang. Ini kamar, ini kamar artis nih. Di saat kita akan berpisah, Mimi menikmati Si mémé kuang nawang music, nawang gending, tapi music aji dueg, mémé kuang dueg. Main gitarnya. Nih, nih, nih koleksi-koleksi bukuné Mimi dari uling mara melajah bahasa Bali, bahasa Indo. Koleksi buku kecil-kecil. Ratusan, ribuan. Ribuan. Né mara ané aban. Ané mara abana melali ambuné bukuné. Lén bén jumah. Ya, nawang camper mémé. Bek misi bahan melajah. Mungkin butuh kursus merangkai kata untuk bicara. Cinta itu anugerah, maka berbahagialah. Sebab kita sengsara bila tak punya cinta. Cobaan pasti datang menghujam. Ngajeng apa? Ngajeng nasi kuning. Nasi kuning tekén apa ané lan? Liu. Siap. Bé siap liu maan. Sampai tempat Agus gaé. Tambah sari dolar nih. Wow, see you. Have a good day. Bye-bye. Good day, see you. Dija jani, apa ini? Ini minuman, punya. Liu gati. Nyanan minum peteng ini. Liu gati, dija arak? Sing ada arak, ya? Sing ada? Tuak, tuak, tuak. Ah, tuak sing ada. Aku udah mau minuman ini. 13 dolar nih. Aduh. Mau beli bakso. Di Bali. Sing di toko supermarket. Sing cara angsoka. Ada anak Bali dini. Tuak. Sing tuak. Sing ada tuak. Apa? Apa itu? Roti? Roti misi jelly, selé. Agus uli dija, anak jelema apa? Yang Amerika. American, percaya ngugu. Pasti bangun. Sing ada nasi, ada roti dogén, roti misi selé. Jelly. Jelly. Aduh, kéweh hidupé di Amerika Serikat. Terus ada nasi. Sing ada. Microwave ada, TV ada, computer ada, lengkap, tapi pedalam sing ada nasi. Milih-milih celana nih. Demen ngalih di Amerika Serikat? Sing cara di Hardee's? Sing cara di Hardee's, joh cara di Hardee's. Wayan ngaba mobil di freeway ini, sing kénkén. Alus? Dija, sing cara dija, cara suba nongos dini seluruh hidupné. Mémé takut, anak Amerika takut. Wayan Sam sing takut. Bani. Bani. Hebat. Terus, apa ada? Sing ada jaja godog. Jan? Jan, sajan. Coba. Ajak nyén. Ajak Mimi jegég. Emang jadi Mimi. Ah. Yum, yum. Jaja kesukaan Mémé di Amerika Serikat. Apa tuh? Apple fritter. Oh, apple fritter. Jan gati. Sing ngaé kéné mé kadar gula kita mengandung gula liu sing. Apa? Liu gula. Oh, liu gati gula. Tapi janan tekén jaja di Bali, jaja sukaan Mémé. Suksma Agus. Mara teka uli kereta. Kereta, semangat, Agus bangun semangat, apang jemput Méméné, jemak panak tiangé. Oke, suksma.